Alcanza este día el News Team con el principal del Mariki Elementary School junto con su mga maestra y maestro tasaka el magasilya y la mesa na Annex Escuela Elementaria del Mariki na Masepla Transitory Site na Mampang. Según con Alcodari Jacaria, el principal de la escuela, ahí lleva sila con el magasilya y la mesa para la Escuela Elementaria del Mariki, siendo falta el día la magasilya y la mesa para el uso del mga estudiante. Ya, pwede man kami mira sina senepakeda poco na Masepla, un out lang kami just to augment sitting facilities allá na Mariki. Según con él, hindi pa ay usa con esta magasilya y la mesa allí na Escuela Elementaria de Mariki na Masepla, siendo no hay pa man principia el clase na lugar. Y habla si Jacaria, no hay principia el clase na lugar por causa kay no hay pa claro lista del mga enrollees del mencionado escuela. Según con Jacaria, no hay más sila enrollees allí na Mariki Annex Elementary School, siendo todo el mga estudiante IDPs quien está allí na Masepla Transitory Site, y abiray otra vez para na diila escuela na Mariki. Ya habría según otra vez con la Escuela Elementaria del Mariki del pasado semana, después que este afectado durante el Zamboanga Siege del año 2013. At yung mga bata di amon, cuando kami na Masepla, ya pwede kami man tag kaya todo na almost 100% sa kaya tayo na Mariki. So abro na SDS, we have no reason to stay there at Masepla, sir, kay di amon mga bata from Mariki, ya bira ya. Según con Jacaria, establece el DepEd con el annex de la Escuela Elementaria del Mariki na Masepla Transitory Site para acomoda con el mga IDPs estudiante del Mariki, Rio Hondo y Santa Bárbara, quien está temporariamente la mencionado Transitory Site. Del pasado año, tiene según total de más de 700 mga enrollees el annex escuela, pero este año ya alcanza el enrollees na más de 100. Yan kwento na camp manager del DSWD. Continue pa sila evaluate para man-submit sila na division office. Kaya si dibirasan to number of ito mga bata, baka man-augment kami na division office ng mga teachers. Kwanto, sir? 100 plus lang daw. Hindi ato di Mariki, kaya lista sila. Mediante con este habla si Jacaria tadehaya Elena DepEd aquí na ciudad inaliak o Local Interagency Committee si cosa debe hacer con el mencionado School Annex. Mientras tanto, y habla el oficial encargado de la ciudad, el vicealcalde César Iturralde, kaya llama el emergency meeting con el DepEd Iliac esta tarde para discutir sobre con el asunto y al mismo tiempo man address con este asunto. Siempre el mandate del DepEd, la educación de mga jóvenes. Y también necesita lang la coordinación, no? Kay sa mga internally displaced families, necesita el servicio de escuela. Y también siguro necesita lang poco coordinación para puede se hace bien importante servicio allí. Maricita Tamayo, Dateline Zamboanga.